Jadi, kalau baso ulaan sungai, karunia tu anduang je lah. Jadi, ambo bamak je kayaknyo. Wakatu tahun 76, baraja jo di Sungai Gerendiang. Jo Mak Karunia ko. Dek karano iyo maha sinan. Kalau kampuang memang sungai ulaan. Nan Buya Karunia ka, Pak? Iyo. Samo kini Pak Rizali maaja di tampek di Silang tadi. Iyo. Jadi, silek baliau tu kini nan bakambang di Padang Pariaman ko tu, Pak? Jadi, Kabupaten Padang Pariaman ko silek itu yang berkembang tatap silek Sungai Ulaan. Sungai Ulaan. Sa-Kabupaten Padang Pariaman, biarpun Kota Pariaman. Tamasuak awak caliak, Padang itu, dari sambilan Padang kini, itu sileknyo batali pado ka Pariaman. Silek bawah. Yo, silek bawah. Oh, batali bawah jo sungai ko, Pak? Sukalambai itu caliak sipak, caliak masuak, samo tu belum tu siap. Itu kunci, anu. Itu masih bakarik-karik tu, ya, Pak, ya? Tapi yang mangembang silek iko bukan Pak ini, ado Pak Nocan. Apa, Pak? Nocan. Bisa. Iyalah. Itu yang ndak nyo surang doh. Nyo sapangguan tu ado baampek doh. Ya. Nah, nan duo ni lupo ambo, tapi Nocan nan ndak lupo. Ambo panah lo batanyo, manunjuak langkah caro sambuik jo Pak Nocan tu. Tingganyo di Marambau. Di Marambau. Nah, Marambau, ini masuak sungai. Ya. Jadi, ciri khas lah di silek Pariaman tu sungai. Ya. Nampak di langkah tigo, langkah tigo. Tapi kalau ndak nampak, ciri khas tu. Ciri khasnyo di langkah tigo itu, yo, ndak ado langkah tigo, ndak ado langkah ampek tu, salah satu di bawahnyo lah tu. Berarti asli ndak Pariaman. Ndak Pariaman. Nah, itu yang nan sabana. Berarti kalau nan Pariaman ko main, ya, dimainan langkah ampek, dimainan langkah tigo, kaduo-duonyo, ya, ya, Pak, ya. Ya. Kalau batali jo Pariaman, umpamo nyo urang Jawa, ya, baraja di Pariaman. Tapi kalau ndak ado kecek langkah tigo, ndak ado langkah ampek, salah satu di dalam nan duo tu, berarti ndak baraja di Pariaman tu. Main, oh, berarti nyo mangaku urang lain. Itu sabananyo. Itu ndak ajo tu, Pak, ya? Itu kesimpulan. Ko sia, Pak? Basejarah lah, Pak, ya? Yo. Dari mulo Apak baraja silek, yo, sampai Apak bisa kini bantuak mangambangan silek, sungai bantuak kini ko, Pak. Yo. Di, basejarah dulu, Pak. Mulo-mulo baraja silek, Pak. Baa ka tatarik Apak baraja silek ko, Pak, dulu, Pak? Dulu lah. Kalau kami Kabupaten Padang Pariaman ko dulu, biapun di sikolah, biapun di wateh sapadan je, pantaraan pusako dengan sasako tu, inyo cakak tu. Nah, dianjak urang dulu kan manjak sapadan lah, tu, ya, manjak pamatang sawah. Sawah lumpuah ko, ari paluih je ko. Tu cakak tu. Mau kalang lia, Pak, ya, apa kalang ladiang, ya, Pak? Itu sababnyo mangko urang baraja silek. Jadi, dulu baraja silek ko memang ndak tabuka lah ko di balakang. Sabab isi silek ka itu, apo caro manangkok ka itu. Tangkok silek tu ado tigo dah. Kalau yang tigo macam itu ado yang dikecek ka siko. Tu kan arah ko pasang ado, Pak. Nah, cubo macam ni. Ha. Tu yang isi tangkok dari siko. Itu tangkok silek tu. Indah. Indah. Ini pembunuhan silek tu tigo lo. Disabuik kapado batin. Panangkok silek tu jo batin tigo lo, palapiannyo tigo lo. Nan panangkok e lo, Pak? Ndak, caro lahia tu awak bisa manyampaian. Kalau caro batin, tu ado ayat e. Ah, itu. Lah. Ndak lo, Pak, yang pian ni, Pak. Ndak, tadi ayo sawah pamatang, Pak. Pamatang sawah tu ndak bisa lo. Kalau ngaji tu ka rumah ya, Pak. Berarti, kalau untuak sunua, itu masih bakarik-karik Pak Datuak jo Pak Razali, Pak Datuak, ya? Jadi, nak Pak Datuak kan lah jaleh duo yang putiah. Ya. Yang putiah tu baguru kapado Karunia. Ambo lansuang baguru jo Karunia. Lai manyabuik silek Kabupaten Padang Pariaman, umpunyo silek sunua. Ndak bisa duo itu lah. Itu mangko tasabuik silek sunua tu. Jadi, pasang yang batino tu silek pasang tangan siko. Tunggu, Pak. ko basama-sama. Kalau nan jantan tu basama-sama siko. Ah, tu ah. Lah. Ko pasangan tangan Sunua jantan tu, Pak? Nan batino lah ko pasangan tangan. Ko batino. Antaro jantan dengan batino. Lah, lah, Pak, tu. Yap. Kalau nan jantan siko tetap pasangan tangan, eh. Lah. Yang dijago kan tahu tu. Iya, Pak. Kesimpulan, silek nan batino tu tangkok sarik jangkau lapeh urang, eh. Asal ditangkok, eh. Ya. Tu kalabihannyo. Asal lawan nangkok, sarik ka lapeh. Asal nangkok, sarik jangkau lapeh ni. Lah. Ah, tu dikato nan babuih mati, buih sentak mati, dibuih mati, eh. Tangkok, eh. Tu di nan batino tu, Pak, ya? Batino. Kalau di nan jantan ko ciri khasnyo, Pak, patangkokannyo? Panangkokannyo caro lagi nan banyak. Ha, bitu lo, kalau dulu Kabupaten Padang Pariaman tu urang Pariaman. Ditanyo nyo. Awak kecek, eh, kalau kecek dulu nan batino tu, kalau ka manyingguangnyo, sia awak, sia den. Dah. Kalau ndak tapabedaan doh, ambo jo induak awak, sa awak ka bini ambo doh. Alah tu ditanyo, baa pabedaan? Induak awak jo bini awak tu apo pambedanyo? Cubo bedaan. Kalau bisa mampabedannyo, jago. Sah jo ambo jadi suami awak. Atu tangkok aja tu, alah kabaran, ado urang malapeh, ado urang malapehnyo samo. Tu malapehnyo jo buah-buah mati, kan. Tu dikajinyo sahnyo dari lima datang lima. Itulah nak kaji. Tapi baliak jo ka kajian, Pak, ya. Ya, kan. Berarti nan takunci mati ko ndak di silek, Pak, ya? Di mangecek pun nyo kunci, Pak, ya? Betul. Kalau ndak tantu jawek tu takunci mati, Pak, ya? Tapi ambo panah mo dibawo ka balai kesitarian di Padang. Ambo disampai utusan dari Moskow tu, Pak. Ditanyo ambo, baa kalabiahan silek Yaman? Ndak ado labiah doh. Tapi kami Kabupaten Padang Pariaman, silek kami pakai rasio. Pakai rasio? Ya, pakai. Ado rasio silek kami Yaman, kan? Apo rasio itu? Atu indak bisa buka. Kalau rasio tu, kalau rasio tu ditanyo ni, Pak, ya. Kalau silek lidah, dia rasio, Pak. Rasio, ya. Itu kan silek lidah, Pak. Ibu di Padang, urang ka banyak, Pak. Mau diundang, mau sa-Sumatera Barat, kami tanyo dari kementerian di Jakarta. Apak dari Kabupaten Padang Pariaman ditayangkan masuk mangecekkan Kabupaten Padang Pariaman ado silek rasio. Sabuik silek rasio tu ni, Pak. Kecek Pak Masri, jadi sabuik rasio silek ko jo, cak. Nah. Itu rasio, ya, Pak? Itu. Jadi, ambo bisa sabuik, Pak? Bisa. Tapi ado syarat. Mana bisa pulo? Bisa. Tapi ado syarat. Ah, syarat, eh. Sagalo nan duduak siko ambo sabuik rasio silek guru limo. Duo urang banyak guru awak tu. Apa itu? Iyo, Pak. Tu namo silek. Kalau inyo mau bagu, ah, rukun syarat cari. Isi lu. Ah, tu namo silek. Tu lah perlu dah. Tak kuat. Antaro rasio silek memang tu tak indak. Tapi awak manusia ni lah dulu. Tu, nan apo, Pak? Kan banyak ajaran silek di Minang ko, Pak, ya? Iyo. Nan jadi ciri khas, Pak, di Sunua, Pak, ko, Pak? Nan mambedaan silek Sunua ko jo nan lain, Pak? Ado sambuik. Pamo ado sambuik, macam ni ndak. Ado urang manyambuik dalam daerah kami tu ado silek taralak. Kalau Kabupaten Padang Pariaman sambuik taralak tu ado taralak. Kalau dulu kuah, ado yang mangecekkan Sungai Pagu, ado yang mangecekkan Sungai Taralak. Masuak Taralak ai. Karena kalau yang wak kecekkan arah iko, yo nak. Iko si Ponggok baru alun Sungai Pagu tu lai. Alun Taralak tu lai. Yo nak. Ko pasang si Ponggok, ya, Pak, ya? Pasang si Ponggok. Kalau masuak baru Sungai Pagu tibo. Kalau tibo sasaran. Kalau Taralak berarti sabalah. Baru. Tu yang nan dapek awak. Tapi kalau masih. Tapi kalau manangkok, ya, barangkali, barubah, anu, ya kan? Ya. Masuak tangkok, ya, ya. Ya. Berarti belakang kok itu ado duo baju. Ado yang bajak tasalaban untuak tangkok. Ya. Yo ndak? Ado malapiahnyo beko ular jerang, yo ndak? Beko awak kan masuak, Pak. Ya. Malapiah niko ko ado tigo macam. Ya, ado. Ado yang di ateh, ya, ado yang di bawah, ado yang di bawah, ado yang serong, oh, pulang ka butuah. Ya. Yo ndak? Tigo macam malapiah. Malapeh, oh, si Ponggok tadi, Pak? Malapeh si Ponggok, kalau di urang ado Sungai Pagu mangecekkan, ado Taralak yang mangecekkan. Berarti kalau pasang di siko, alun Sungai Pagu namonyo si Ponggok. Ponggok tu. Kalau lah tibo di sasaran, baru namonyo Baru namo, anu, Sungai Pagu. Sungai Pagu. Ado bantuak. Urang mambuek arah kuah, ado yang mangecekkan silek, oh, ado yang mangecekkan ko gunuang, baliau mangecek anak. Ado rumah gadang Lok Lindiang lah, Pak. Rumah gadang Lok Lindiang. Iyolah. Jadi, kalau nan sabana nan ambo paratian, rumah gadang Lok Lindiang tu lah, tu lah. Ko rumah gadang Lok Lindiang. Kalau iko lah, tu panjago, yo. Tu badindiang deh, Pak? Ah, kuah. Ah, tu badindiang lah. Jadi, katokan asli rumah gadang Lok Lindiang lah, ko pasan. Ndak lah, ko lah. Kalau dia mangecek nak rumah gadang Lok Lindiang, berarti ndak dipelajari lah sebenarnya. Kalau nan ndak badindiang tu suruah masuak, ya, Pak, ya? Ah, tadi tanyo apa tu? Jadi dulu kan tadi, ya, dah pernah dulu kerajaan. Iko hakikinyo tu kan alih ulama. Ya. Pindah-pindah. Ha. Iko kan cinyo dalam namanya, dalam hakikat maripatnyo. Ya. Anak kalau pisah itu gitu. Jadi, yang dah tu. Batua. Ya. Tangan suok, tangan suok tu jo tangan kida, kan ciek. Ya. Caro lahia, ado kida ado suok. Ya. Asoman kito mangaji, kalau kateh kito baco, Allah tu Muhammad tu ciek dah, duo. Ciek duo. Ciek, ciek. Tapi asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan Rasulullah, abduhu wa rasuluh. Di ma engkau Muhammad, aku situ je. Berarti kalau iyo pisah Allah tu Muhammad, berarti ndak itu ayat yang keluar. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Itu dia. Ya. Wa huwa aina ma kuntum wa ma ta'malun. Iya. Ada yang ada di masjid engkau. Iya. Wajah tu wajah di ma engkau, aku situ. Ya dah. Ya. Itu ayat, eh. Jadi, antaro Sungai Batu malakik ciek tu, Pak, ya? Ciek, basatu lah. Ndak ado urang ka manantian bro, kan itu sih, eh. Tapi kalau kini kan iya dah bro. Duno, eh, nanti-nanti di ma ka sampikan. Itulah kaji sataya nan dibawa oleh Syekh Burhanuddin.